Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, hnub no kuv kuj zoo siab uas tau los ntsib nej. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus paub txog peb xam hej uas ua rau peb leej tib neeg no nws muaj tus kab mob lus Nplog hu hais tias mab lees kab phob ham ntawd na yom. Xam hej thib ib uas ua rau peb leej tib neeg no muaj tus kab mob ntawd yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas haus cawv thiab haus lus yeeb thiab haus npias na yom, haus tau kawm dhau na yom, haus ntau dhau na yom, ib yam hais tias haus txhua txhua hnub los yog tias haus thib twg ces yeej muab haus nws txaus nkaus txaus nkaus na yom, ces nws kuj yuav ua tau rau yus muaj tus kab mob uas mab lees kab phob ham ntawd thiab yom. Xam hej thib ob uas ua rau peb tib neeg no muaj tus kab mob ntawd yog koj yog ib tug tib neeg uas nyiam noj zaub noj mov es muaj muaj roj na yom, uas kib zaub los kib roj ntau ntau na yom, los noj tej zaub mov tom tej los nyiam muaj muaj roj ntawd na yom, mas nws kuj ua rau koj muaj tau tus kab mob ntawd mob thiab yom, kuj ua tau rau koj mob tus kab mob ntawd thiab yom. Ho xam hej thib peb yom, yog tias koj yog ib tug tib neeg uas tsis tshua nyiam ob kam lees kais na yom, mas koj xus khov phaj tsis zoo no mas koj noj tej zaub mov ntawd mus rau ces kuj haj yam mob mob zoo na yom. Ces peb xam hej no ces yog uas yuav ua rau koj muaj tau tus kab mob ntawd na yom. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas twb muaj tus kab mob no lawm no ces koj txhob ua siab deb, so ntaub so ntawv rau kuv tau na yom, tsis hais YouTube los yog Facebook los yog TikTok, koj sau tau ntawv rau kuv, kuv muaj hauv kev tawm rau koj na yom.